Hello, nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob. Tseem ceeb mas yog cov uas nyob saum huab cua, cov saib thiab cov pom hmov thiab tshua. Ntawm no kuv Txawj Hlub Muas na. Los ntsib nej sawv daws hnub no tsis muaj dab tsi thiab. Tab sis kuv yog ib tug Hmoob Nplog, kuv thov nqa lub npe ntawm hais tias Hmoob Nplog. Kuv yuav los teb Saub Ntsuab ib co lus saum YouTube no. Saub Ntsuab nyob teb chaws Amelikas teb. Kuv tsis siv li koj hais tias Hmoob Amelikas thiab Hmoob Nplog, vim thiab koj thiab kuv wb yog tib tsob Hmoob, peb tsis muaj teb chaws. Koj los yeej ua qaib pw luag cooj, kuv los yeej ua qaib pw luag cooj. Es yuav mus rub luag lub teb chaws tias Hmoob Amelikas tsis yog lawm. Nej cov hlob nej qhia hais tsis yog. Kuv los saum no los zaug no kuv yuav los teb koj nqe lus. Koj sau hais tias Hmoob Nplog khuj Hmoob Amelikas nyiaj. Caw nej sawv daws los mloog tau ob peb lo lus, Saub Ntsuab ob peb lo lus kuv mam nrog nej tham mus ntxiv. Nkawd ob leeg ntawd thiaj li nyob tau Koos Thej, nkawd thiaj ncaj qha rau Tsheej Mas, ces thiaj mam los tsev. Qhov teeb meem no nws tsis yog teeb meem, tab sis yog cov kwv tij tid ntshaw nyiaj, cov Hmoob tid ntshaw nyiaj, lawv thiaj li siv tom txiv los muab nkawd khuj nyiaj. Saub Ntsuab, luag tej laus piv txoj lus hais tias noj nqaij qab txha noj txiv qab plhaub, ua nej txog nta thiaj paub. Hauv tsoo koj xub hnav, ntuj kag koj xub pom, hauv no koj xub noj. Tej zaum koj yuav pom deb thiab paub tshaj kuv vim koj noj ntau diav mov lawm. Ua ntej kuv mloog koj YouTube, mloog koj clip video, koj qhuab qhia tib neeg ntiaj teb tseem ceeb yog peb cov Hmoob, cov hais lus tsis tshua yog tsis tshua raug. Kuv mloog koj YouTube ua ntu zus los, thaum koj nyuam qhuav hais lus zoo li koj meej pem, hais qhov twg qhov yog, kuv qhuas koj, kuv tsa li rau koj. Tab sis los txog niaj hnub tam sim no, koj tswv yim tag lawm yom. YouTube muab koj, lawv yuav muab koj YouTube kaw, koj tsis muaj nyiaj siv lawm. Koj cia li los hais lus tom ntej tom qab zoo li tus neeg uas noj dab tsi txhaum los yog dab nkag, zoo li tus tsiaj tus txhu uas thaum chiv thawj ces tseem tom cov sab nraud, tshaib plab thiab tshaib plab tsis tom noj ces cia li tom me nyuam noj, koj zoo li ntawd na. Ua ntej ces koj hais mab hais suav, cem mab cem suav, qhia Hmoob. Tam sim no koj los cem Hmoob lawm no. Ib pliag koj los cem koj cov me nyuam, ib pliag koj los ntaus koj tus poj niam lawm ntag. Koj hais hauv no hais tias Hmoob Nplog ntshaw nyiaj, cov kwv tij tid ntshaw nyiaj. Peb ua neeg nyob na, txawj hais lus lawm ces yeej ntshaw nyiaj txhua tus na. Es koj tawm los hais YouTube no puas yog koj ntshaw nyiaj? Kuv nug koj, puas yog koj ntshaw nyiaj mas? Koj los cem neeg li no kom koj tau nyiaj ne puas yog? Hais tias Hmoob Nplog ntshaw nyiaj, koj lo lus no koj hais dua na. Thiab koj siv lo lus tias Hmoob Nplog khuj nyiaj, es kuv no khuj nyiaj thiab ntag, kuv khuj koj nyiaj tsawg zaus? Koj tus neeg koj hais lus koj tsis cais lus li koj tus neeg koj na. Xav dua hais dua na. Kuv ntseeg tau tias kuv clip video no thiab koj yuav tau mloog. Kuv tsis yog cem koj, tab sis koj hais lus mob kuv siab na. Yog kuv hais lus mob koj siab thiab koj yuav twv me ntsis thiab os. Peb ua neeg nyob koj txhob hais qhov koj xav hais, hais qhov kom luag tej xav mloog mas. Koj txhob ua qhov koj xav ua, koj tsum ua qhov kom luag tej xav yuav. Yog hais txog ntawm liab nyiaj txiag, nyiaj kib los yeej tsis yog peb Hmoob nyiaj, nyiaj dollar yeej tsis yog niag Hmoob nyiaj, nyiaj npaj los yeej tsis yog lawv li nyiaj, yog mab sua li nyiaj. Koj thiab kuv wb yog Hmoob tau muaj nyiaj Hmoob. Es nej mus poob rau lub teb chaws uas muaj nyiaj nqi siab xwb, yuav los mus qhuas npaum li ntawd, yuav mus tsab npaum li nej. Peb tsev neeg Hmoob uas nyob rau teb chaws Nplog, Hais rau nej sawv daws, kuv los ib yam. Cov kwv tij Hmoob uas los sab tim Hmoob, los sab tim Amelikas los na, tus twg yog los ua laj ua luam, los saib kwv saib tij, kuv saib rau nws ib feeb. Tus twg uas los twv txiaj yuam pov los tham hluas nkauj hluas nraug, ua plees ua yig, ua dev ua npua, kuv qhia nej tias kuv muaj nrig na, kuv txawj ntaus neeg thiab os, ntaus cov phem na, ntaus cov coj tsis zoo na. Hmoob Nplog Hmoob Thaib, los yog peb tsob Hmoob nyob rau tim Thaib teb, nyob rau Nyab Laj teb, nyob rau Nplog teb, cov kwv tij Hmoob nyob sab Amelikas teb leej twg los coj zoo nej hwm na. Leej twg los twv nej muab nyiaj twv, los yog tham nej tus hluas nkauj twv nej, kuv caw nej ntaus. Nej ntaus tau nej tuaj nqa nyiaj ntawm kuv na, kuv muab nyiaj ua kev zoo siab rau nej. Kuv tus neeg tseem yog txiv neej yawg. Kuv tsis xav nej lub qe tias nej nyob teb chaws Amelikas es xyov nej khwv li cas. Kuv paub lawm tab sis kuv tsis xav rhuav. Nws twb yog ua teeb meem tom qub qab lawm, tom nyias pob tw, nyias teeb meem nyias tom nyias pob tw. Koj tus neeg koj hais lus koj tsis cais lus na, Sab Ntsuab, kuv pom koj ntau clip lawm koj los hais tias Hmoob Nplog na. Koj sau koj lub npe koj tias Hmoob Nplog xwb, tej qho koj mam los cais lus hauv. Laus lawm seb me tub me nyuam tsis muaj zaub tsis muaj mov pub koj noj, koj nce tsis tau muab zaub muab mov lawv tso qhov siab lawm, koj los mus khwv YouTube los cem neeg no. Koj yuav tseg tsis tseg los ntawm koj teeb meem. Koj tawm qhov zoo kuv yuav tawm qhov zoo los teb koj na. Kuv yuav los soj ntsuam koj ua ntu zus tam sim no. Koj tawm qhov, teb qhov phem kuv yuav los teb koj qhov phem thiab. Peb ua neeg nyob ib leeg muaj ib rag ntshav lawm, txawj hais lus phem lus zoo tag nrho. Koj txawj hais zoo kuv txawj teb zoo, koj txawj hais lus phem kuv hais lus phem. Koj tsis tuav kuv nkaub noj kuv npe os. Tab sis lub npe tias Hmoob Nplog, kuv yog Hmoob Nplog. Kuv ib txwm mus pov pob nyob rau hauv tus tsib Vees Cas pem toj nram hav, kuv pom cov kwv tij Hmoob los sab tim Amelikas teb los, cov zoo kuj muaj na. 10 leej ntawd cov zoo tej yuav muaj li xya leej, cov phem yuav muaj, cov dag xo ho yuav muaj li peb leeg. Piv xam hais tias koj ntsib kuv tus hluas nkauj na, ib tug twg ntsib kuv tus hluas nkauj, tham kuv tus hluas nkauj, tus hluas nkauj nws yog tus neeg uas paub tab hais lus zoo, pom leej twg nws hais lus tag nrho. Lo lus hais tias hais lo lus zoo uas tham nej cov Hmoob sab tim Amelikas koj tsis hais tias lawv yuav tham, tej tug hais lus zoo xwb nej ces muab ua tiag tiag lawm. Yog kuv mus pom ne, kuv tias txiv ntxawm los yog tias hlob, los yog tias yawg, los yog tias yawg koob, tus no yog kuv tus hluas nkauj kuv xub tham lawm, es hluas nkauj coob koj mus tham lwm tus. Yog nws tias ua me tub los yog kwv thov txim os, nws kuv tsis ua cas, kuv teb zoo thiab. Yog nws hais lus phem kuv qhia nej, nws ua nyuj tuaj kuv ua nees tos thiab. Vim nyob kuv lub teb chaws lawm ne, kuv txog koj teb chaws lawm koj yeej ua ib yam nkaus thiab. Kuv tus no kuv qhia nej, kuv muab 100 dollar khi nej cov Hmoob los tim Amelikas tim nej los tes plig tes los kuv khi lawm lauj. Tus ntawd tsab kawg li, tab sis kuv muab 100 dollar coj los khi nws tes ces nws cia li txaj muag rau kuv lawm. Tab sis kuv tsis twv lub tswv yim. Yog nej xav hais tias nej los tham hluas nkauj xwb los yog los yuav los khuj luag tej hluas nkauj muab nyiaj coj los twv tus neeg ntawd tuag saib na, cov Hmoob los tim Amelikas koj los. Saub Ntsuab, txij hnub no kaj ntug tag kis koj hais lus koj yuav tsum cais lus. Koj sau hauv lub npe los koj tsum hais tias tuaj yam li qhov clip uas tas koj hais hauv no. Cov Hmoob Nplog nyob Xeev Khuam, los yog paub npe koj hais npe, koj cia lam tau lam hais. Koj puas tau muab pov thawj tim khawv? Koj yog hais li ntawd mas koj muab ob tug ntawd los nyob kiag koj ob sab, tias ob tug no raug khuj li ntawd li ntawd. Koj tus neeg koj es cia li tsis taug ib ruam ob ruam koj cia li nce ruam 10 ncua, ruam 11 lawm, koj cia li txais saum ntsis lawm xwb. Puas muaj npaum li koj hais mas? Tsis yog leej twg, Hmoob ib yam. Ntsib koj duav lwm clip mas txhob ntsuab na. Nyob zoo txhua tus.